Kumpasudung Mising Education sokkémpé mumli. So silo lékoda ngoluk Mising Agom Porin opirok légapé métom ako bomna gídungkung. Métom dé okkoné émmílo Sengaram Morang ké annam, yongnam émnam métom dok silo atí taona mala dok karang agom lukan kapurung dokki ngolu bojeko. Deri mapé siloké video sém kapolai. Ngolu silo sé métom, yongnam émnam sé métom sém poyé, sém anné dé sok Midom Sengaram Morang. Sém métom sém kamílo andéngar pagiyané métom dé émnai ngoluk syllabus aradok. Andéngodak bojeko kama. Métom sém ajjoko pola kayé. Sé sémpé, Mongku rigabolo sékon, siné polo lolat manébé. Bumtom mimila sékon, disup arung ngunanébé. Ablonnam péttangé lékoda ír pongkírra déla dokun. Sé métom sém nolu aiyop polangku, odokké ngolu si sok important dé okkodan émmílo, métom sok arang agom odokké sok taonam allat kídém ngolu kapéyé. Ankadok légapé dokki ngolu édém bulum kapolai. Sok taonam allat sémpé. Taonam 1, yongnam émnam métom dok mitom dé sékon. Odok allat dé sémpé. Yongnam émnam métom dok mitom dé Sengaram Morang bí. Taonam 2, taonam 2 dé sémpé. Sé métom so mitom bí sékomé siné polo lolat manéla disup arung ngungoné émna lukanpé médun. Sok allat dé sémpé. Posumpé ila kabék manam motakpé gíkuné siné yalodém lukanpé médung. Taonam 3. Sé métom so mitom bí yongnam émna okkom lukandun. Sok allat dé sémpé iyé. Yongnam dé mala pangkumanam agomko. Édémípé tanié sin simílo lékoda mala pangkuma. Émpila mitom bí sé yongnam émnam gompir sokki posumpé manggom sipagla gíkunam agomko lukandung. Odokké taonam 4. Édé sémpé. Yongnam émnam métom dém mépala attoka. Odok allat dém, ngolu métom sé andéngodak dokki ngolu sém pomílo ngolu kinyé, édém mépala allayé, édém nolu pola allangka. Odokké taonam 5, taonam 5 dé sémpé. Mitom bí Mongku rigabolo émnam gompir dokki okkom lukanpé médun. Odok allat dé sémpé, Mongku gompir dok lennam luké dé among kípum aku Mongku. Among kípum aku Mongku. Émpigela mitom bí so Mongku gompir dokki posum buluk dungko among motak agomko lukandung. Taonam 6, Mongku rigabolo sékon, siné polo lolat manébé. Édé agom dém ajjar attoka. Odok allat dé sémpé iyé. Sé métom abék sém, Sengaram Morang ké annam, yongnam émnam métom dokkém latung. Sokki mitom bí Mongku among rigang motaklo sékai posumpé iné amikoném anpala bím yumé lolatdo, lolatlo siné polo magonémpé kalíkla sé agom sém ludung. Odokké taonam 7. Édé sémpé. Bumtom mimila sékon disup arung ngungoné dé. Édé agom dém ajjarra attoka. Odok allat dé sémpé iyé. Sé métom abék sém Sengaram Morang ké annam, yongnam émnam métom dokkém latung. Ngolu agotpé lukanpé idak. Sé métom sém okolokkém latun, okolokkén. Édém ngolu lukanpé idak, odokké sémpé. Sokki mitom bí posummé bumtom mimila dunam moimapé kala sé agom sém lukandung. Bí asina ngonam amidé bík kéralokké gípaklangkula péri péripé Mongku rigabolopé ngéla kanamé kasu kamula sékai bumtom mimila disup arung ngunnam ngungonémpé kalíkla bí sé agom sém ludung. Odokké taonam 8, édé sémpé. Ablotnam péttangé lékoda ír pongkírra délat dokun, lukéng agomdém ajjar attoka. Ablotnam péttangé lékoda ír pongkírra délat dokun. Odok alat dé sémpé iyé. Sé métom abék sém, Sengaram Morangké annam, yongnam émnam métom dokkém, ba métom dok latung. Sokki, sé mopíso, appíngéi ír pongkírra, yírman somanna, yenam, yemando, émpigela, okoi ajukangko ayémílo, édé bulu moté dakku. Kapé berman somanna duné péttangé, léko ablot yémílo, lékoda ír pongkírpé délang kumaji, édémpé sé mopísém mégela sékai bí, angu motakpé posumpé ila gíkumílo, lékoda ané abu ao omang, néng atí dudak gomsin gílat kumang, néng atí dudak. Sokki, sok alat dé sémpé iyé, sé métom abék sém, Sengaram Morangké annam, yongnam émnam métom dok latung. Sokki sé mopíso, appíngéi ír pongkírra, yírman somanna yemando, émpigela, okoi ajukangko ayémílo, édé bulu moté dakku. Kapé berman somanna duné péttangém, léko ablot yémílo, lékoda ír pongkírpé délang kumaji, édémpé sé mopísém mépakla sékai bí, angu motakpé posumpé ila gíkumílo, lékoda ané abu ao omang néng atí dudak gomsin gílat kuma. Édémpila mitom bí ablotnam péttangki posumpé iné amilok agomko lukandung. Odokké taonam 9 dé sémpé, yongnam émnam métom dok arang agomdém attoka. Sok alat dé sémpé iyé. Yongnam émnam métom sokki mitom bí kabék manam moimang agomko lukanpé médung. Mitom bí yongnam gompir sokki sé géyomné mopí sokké taniyé kabék manam motakpé gílangkula bím yongnam adgotki lukandung. Mongku rigabolo sékai posumpé gíné méngkut sumapé yubla dungkunamdém, bumtom mimila, yumé loladdo kapala, unné gasordém, siné polo lolad mané konémpé kalíkdung. Mitom bí disup aru ngungo dopésin sékai, yummém mago dopé anpadung. Émpigela, appun pungela, ori yémílo lékoda punten kumabo. Édémípé, sé mopí sokké angun bédapé, posumpé ila gíkumílo, lékoda ao omang okum bari, dudak gomsin, sékosin gílat kumabong. Édémpila mitom bí ablotnam péttangé kapé lékoda délat kumaji, siné taniyé sin édémpé gílat kumanam agomko sokki lukandung. Odokké silo Mising métom, yongnam émnam Sengaram Morangké annam métom dok arang agom odokké atí tí taonam alédém sé video sokki lukan bito. Sémpiné video ngo video ladung, nolu agutké video kídím kamanamílo description do link dém bitung, édém gígela kalangkang. Odokké sémpé nolu ngom ainam aimangko lukan bil dulang, ang asinko tolikla dulang, odokké takamé sé video sém share tokang, ngoluk Mising agom porila duno pédopé, émna takam nopé kumpanggela siloké video sém sogolok médung, saipé Mising rangam.